Damsel a Pathen in eikoi jal in kakipah in Pathen koma. Kei chun, eikimuto, tama kahung doh lou le tam tia dipchatna kanei nei jin. Jang phat le, kahaisam dih dih jin, athi tabang a kaum jin. Pathen koma, Pathen ka u ka inkote toh neikimuto sah in. Chuphat le kathi a thi nang e kati jin. Pathen in cha chu, kataona san te. Nangho toh damsel a kimuto ve. Ta chu taona man hile, kahinkho jong bei mai thei hitan. Namkah kamsunga. Pathen koma cha pasal chu phat seh le taona kaman in, insung mite toh kimutona dinga. Tuchan geiya Pathen in damsel a eikoi jeh Pathen chu kathangvah in chule, insunga kinah kibona umlou hela. Kipah tah in umkhom ute kati nom e. Mihem hinkho kisei thei poi, tui le mei tabang ahi. Tuchan kithi thei jing le kithi thei, bu neh kah kithi thei hi jeh chun kilungset in kingailu ute kati nom e. Chule, keima, kei hinkho hi, doctor ho jong hejou talou, mihem ho jong tijat a, Pathen sol, Pathen manchah ho jong ijan dam jou talou ahi jeh chun, insunga peng kah kah kinah kah kah umlou hile, kipah tah in insunga um ute. Ani chu, hi pa neo hon jong, athi dinga isei ahi tai. Pathen lungsetna in hitia hi kaum thei nalai jin, Pathen chu thangvah thei lou ahi poi, Pathen chunga phat seh le kipa thu sei sei jing ding ahi. Pathen thangvah vah jing ding, Pathen koma taona i-on seh le, Pathen thangvah ding chu kahin sei. Keima, kei dammo a kona, kanu hi kapa hin ko, ko hin ngai keima hi. Kitilkhouna nei uvin tia kahin sei. Chi kasei nom jeh a Pathen koma, kanu le kapa te toh, kalunggel kalunglei banga, thu kasei nom e Pathen, themkhat phat neipe in kakimuto nom e kati. Jan lang le, abang kah le kahaisam jin, abang kah le thi tabanga kaum jin, min eihung tokang jin. Jeh a Pathen koma, kanu kapa ka u te kamu nom e kati jeh a Pathen tuni chan geiya damna eipe Pathen kathangvah in. Chule chan thu sei jingin. Chuin kipatna a Bible chang chu ngai kit ni tin thupi koi ham. Thupi kapa.